Dáwlen juwapkershiligi sheklengen jámiyeti Qanlıkól rayonı Nawrız awıl puqaralar jıyınında Jańa Ózbekstan massivinde bes qabatlı 30 xanalı turaq jaylarımız búgingi kúnde tolıǵı menen juwmaqlandı. Házir jaylarımızdı óz iyelerine berip tapsırıp atırmız. Házirgi waqıtta jay alıwdı qálewshiler bolsa, bizlerdiń eki komnatlı, úsh komnatlıq jaylarımız tayın halda turıptı. Usı zamanagóy turaq jay menen támiyinlendim. Endi usı zamanagóy turaq jayda hámme qolaylıqlarǵa iye, ıssı suw, muzday suw, hámmesi tartılǵan. Bunnan basqa, zamanagóy tipte, bir sapalı etip salınǵan. Quwanıshlıman. Bunnan basqa da qolaylı tárepleri usı massivte, Yangi Ózbekstan massivinde ózlerimizge jaqın jerden zamanagóy mektep, zamanagóy baqsha qurılıp atırıptı. Baqshajan asılaylı, keler tolar baqshaǵa, tárbiyashı qaraydı balalarǵa jumsama.